Nang wa nahnu aqrabu ilaihi minkum tah, iya nitu nang ngaran sa'atul lati anta fiha. Iya nitu. Unda ini parak banar lawan nyawa, nah itu tah. Nitu nang disyukuri. Nang Tuhan nih parak lawan kita, nitu nang disyukuri. Napa arti Tuhan parak? Napa arti kita parak? Kita parak lawan Tuhan, Tuhan parak lawan kita. Napa artinya? Karena bahwasanya kita ini, ujar Abdul Ghani, adalah mazhar wujudnya. Di situ nang disebut Allah tu parak lawan kita. Ini wujud Tuhan, ini mazharnya, di situ nang ngaran akrab. Nang kurbunnya tah di situ. Apabila seorang ini sudah jadi mazhar wujudnya, kenapa jadi masih aja sedih? Nah, bubuhan urang nang kaya ini musyahadahnya, nang ini nang kasing hancuran, ditembak, ditimpas dalam kubur, tatap tuh. Napa artinya? Tuh, napa? Utuh. Syukur banar dijadiakan Tuhan mazhar wujudnya. Di situ arti aqrabu. Walakin la tubsirun. Kanapa inya akrab? Apabila parak jeriji taparakakan lawan mata, kawa lah melihat lagi, tapaparakan. Tapaparakan. Kalu rajin kada ingat jar. Matinya pang, kada ingat nitu iya ngaran dosa. Urang nang dibari tetal pasik tah urang nang kada ingat jua. Takunu kalladzina nasullah, la takunu kalladzina nasullah, fa ansahum anfusahum, ulaika humul fasiqun. Nah, siapa nang manetel pasik tu siapa? Tuhan. Kanapa jadi pasik? Lupa. Manusia aja kadang jadi mazhar wujud Tuhan, ujar Abdul Ghani, seluruh alam. Nah, itu nang ngaran luas pandangan, nang ngaran pandangan tu luas. Nang ngaran wa jannatin arduha as-samawati wal ardu. Makrifat itu selebar langit dan bumi. Kamana aja mutar mata, fa aina ma tuwallu. Itu ngaran akrab, wa nahnu aqrabu minkum walakin la tubsirun. Karena akrab kada melihat lagi apa-apa lakai. Nang ini nang ngaran walakas sa'atul lati anta fiha, ujar Abdul Ghani. Nitu nang disyukuri. Jadi kada ada pikiran nang lain lagi. Urang laki, napa lalawanannya? Bini. Urang bini, lawanannya napa? Artinya kakawalnya, bini kawalnya napa? Laki, laki kawalnya napa? Bini. Laki kawalnya laki, batungkih banar ai. Nah, jadi Allah lawan Tuhan, Tuhan lawan hambanya tuntung. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, walakin la tubsirun. Kurbunnya ngini, nang parak tu Tuhan, kada mun kita nang mamaraki Tuhan. Matinya muqarrabin nang diparakakan, artinya Tuhan nang maraki kamari, lalu inya parak. Bah, munnya Tuhan handak mambari ikam makrifat ngini, biar urangnya mangusuk intan aja gawian, kada talihat nang mamingkuti kitab babanyak-banyak, Tuhan handak mambari. Tuhan handak mambari. Harajan nang banyak baca kitab, sasalah ne, kada taamalakan, tadahulu masuk neraka daripada urang kafir, panyambah barhala. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli abidil wathan. Nah, lamun nang itu nang diamalakannya, ingga musyahadah nitu tadi diamalakannya, napa? Sampai ka mati, Allah hak inya habis. Sebab yamutul mar'u ala ma asya alaih. Selamat lah orang. Nah, ini mangali-ngali. Soal duit, soal garing, soal sehat itu sudah batulis. Jaffal qalam. Lalu bisa dipikirakan lagi nih, tak? Jaffal qalam. Ini aja nih yang ada, ini aja yang paling parak nih jadi syukuri. Nah, ninya na wa ila muntadharin fi istiqbal fa idza khatara bi balika maujudun fi ma madha summiya dzikran wa tadzakuran. Pabila kita itu memikirakan nang dahulu, ngarannya maingatakan. Ya kalo? Kaganangan, ya kalo? Sababnya dahulu sudah lewat. Wa in kana ma khatara bi qalbika maujudan tapi fil hal summiya wajdan wa dzauqan. Nah, iya nih. Nang ngaran wajdi nih, nang ujar ulama-ulama tasawuf wajadtu, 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 wajadtu. Kalau daripada wujud, wajada yajidu. Nah, iya nitu wajdun, wujdun, iya nitu. Ayan. Sampai ada nang dibari ngaran, dibari gelar, bari Abdullah Ujud. Kalau orang sudah hebat banar, tak? Arwah Kai Arif nang di apa, di Karang Intan, guru lah. Kan sidin khalifah arwah Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Sabab Tuan Guru Haji Zainal Ilmi ka sana manyarahakan wilayah, diterima oleh Tun Arif. Tun Arifnya nama kisah ulun langsung. Imbah itu, di antara penderan kita lawan sidin itu tadi, ujar sidin, "Cu, ikam handak napa? Handak nang bisa tarabang kah? Handak nang tahan timpas kah? Handak nang bisa bahilang kah? Handak nang pabila basandar ka tawing jadi tawing kah? Handak nang suara nang kaya Nabi Daud kah?" Samunyaan ulun menjawab, "Indah, indah, indah, indah." Mbah handak napa? Nang supaya lawan Allah, lawan Rasul, jangan kalupaan lagi. Itu aja ulun. Lawan Allah, lawan Rasul, jangan lupa. Itu aja ulun minta, itu aja. Ujar sidin, kadada lain tu ya jalannya. Wujud katia wujud jua, tapi dipakai. Itu aja. Pakainya nini nang ngalih. Urang-urang soleh itu nang dipendernya itu nang digawinya. Sama lawan nang dibariakannya tah git inya, kadanya mau pang urang saleh bariakan git urang. Git inya artinya nang diunjuknya, nang dipender itu gawiannya lepas daripada lima taqulun ma la taf'alun, lepas. Urang soleh itu dipinta supaya berbicara, kada wani aku artinya. Kalau aku ni banyak jua kakurangan lagi. Cuma karena ikam mamaksaakan, sakali ini aja nah. Sabab qulil haq walau kana murra. Urang soleh kaya itu caranya. Nang diucapakannya itu nang digawinya. Kada cara kita pang, paksina daksina, paksina daksina, jangan manggawi, mambaca gin hanyar ja. Nah, jadi ngarannya kawawanian kalu tale ngarannya. Iya nang jadi kada bapamur sadikit-dikit. Sabab itu kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Kabura maqtan kada gampangan. Jadi kada bapamur lagi. Nang sudah jangan lagi dibicaraakan, jangan lagi diingatakan, jangan lagi dipander-pander. Nang akan datang jangan jua di apa ngarannya, di apa, di ngalamun-ngalamunakan. Munnya luput nih nang sakitnya, munnya luput guru ai. Munnya luput takira sakit hati tahu kah? Urang maharap lalu tatiharap. Jadi luput aja keduanya itu, nang dahulu nang akan datang jangan termasuk. Artinya kada berkepentingan. Nang berkepentingan itu walaka nang artinya nang nia, nang damia kah? Damia kalau bahasa kita hulu ya kah, Guru Diana? Nang damia, nang damia teh. Nang damia, nang damia, nang rupak, nang parak banar nih, nah, nang wahini aja. Napa? Wa nahnu aqrabu sudah. Habis ya. Putar aja ke mana aja, utak ke mana aja, telinga ke mana aja, mata ke mana aja, japaian, pokoknya fa aina ma tuwallu. Wa nahnu aqrabu. Barataan disuruh nang kaya itu, jadi kada camuh. Lamun di rumah sikung aja nang kaya ini, balima nang kada nang kaya ini, nah iya ta. Iya ta nang bilang dua kesebelasan ngarannya. Makanya agama nang manyuruh ni agama walaka, ujar agama walaka nang manapaat lawan nyawa, yaitu nang sakarang ini aja nah. Nang sakarang napa? Nang sakarang nyaman. Nah ini disyukuri, bisa syukuri, nang syukuri aja sudah habis. Ujar Arab-Arab pasaran sampai ke kampung-kampungan orang Jaba. Pedol ala jipi. Pedol ala jipi. Artinya apa nang? Ada lamun kadada. Napa nang dipikirakan? Barangnya kadada, napa dipikirakan? Nang akan datang adalah kadada, nang sudah pang kadada jua, nang ada nang wayah ini haja. Pedol ala jipi. Tinggal lagi kita nih ilmu walau nang kaya itu hebatnya, tetap aja Tuhan nang memegang taufik. La muwaffiqa siwa. Nang manulung kita kawa memakai ini Allah. Tuhan sudah memadahakan parantara macam-macam, diringkasakan Imam Ghazali. Ujar Imam Ghazali, Tuhan kada maunjuk taufik salama hamba balum taubat. Nang jadi kada kawa taamalakan itu nang walaka saat itu tah kada kawa tapakai kalau dosa. Taubatnya kada mau. Dosa nitu napa? Ujar Abdul Ghani, dosa nitu jauh. Jauh. Nangapa dosa nitu? Ada dosa di amal. Artinya amal nang kada bagus, jauh. Ada dosa di hati, artinya hal, hal nang kada bagus. Ada dosa lagi di dalam roh, artinya akhlak nang kada bagus, sifat nang mazmumah. Sifat mazmumah, hal mazmumah, amal nang mazmumah, itu semuanya zambun. Apa arti zambun? Nah, nyawa belajar kah unda bahari dilajari oleh guru unda. Zanaba yaznibu zamban. Artinya minaz zanab, yaitu ujung. Ujung itu jauh. Ujung buntut jauh. Jauh dari kepala. Nangapa tadi kepala, nangapa tadi patangahan, nangapa buntut? Dan patangahannya sifat, buntutnya ya af'al. Af'al ni kababanyakan, lantaran banyak urang lupa lawan Tuhan, ngarannya dumbur, dambur ini jadi dosa. Oh, kadanya babungulan urang, Allah Ta'ala maangkat urang, musti pas semuanya. Kada nang baciri-ciri bisi kitab maajar sebagainya, kada. Nah. Jadi, gawian lawan hal di hati, ya kah? Lawan sifat di hati, pabila nang bagus-bagus saja, itu ngarannya parak. Naik kepada derajat nang di tangah tadi. Pusat pada kepalanya. Lamunnya masih haja lagi nang kada baik kita, pas nang di buntut tadi, lalu jambung ngarannya. Minaz zanab. Zanab tu apa? Jauh kada? Jauh dari kepala. Nah, iya itu jauh. Artinya, urang jauh, urang jauh, urang jauh. Ada urang mati dalam baudu, coba mun mati ratan bahera. Tahinya sapanggal kaluar. Mati, mati najis kalo. Urang baudu tu suci kada? Sabab udu tu termasuk toharah. Amunnya mati lawan baudu napa? Iya, almarhum arwah kai Yusin Qadri menjaga ayah sidin, imbahnya dibuka sedikit, basah, di apa, dibasuhi, diudui pulang, supaya abah mati jangan sampai lepas udu. Kalau arwah datunya, Ahmad Zaininya sudah, ujar anu tah, artinya fana, ujar dokter koma. Masa urang alim koma? Urang alim tu fana, nya kada hakon lagi nang lainnya, mintu aja nah. Inya mengembaliakan dirinya kepada asal, yaitu adam mahdun. Kada hakon jadi maujud, kada hakonnya adam mahdun. Nang ngaran bulik kepada Allah, Allah maujud, sorong kadada, itu ngaran bulik. Mun sorong ada, itu ngarannya tabulik. Ini kada tahu lagi nih, mungkin malam ini kah nih matinya. Si Ije mun sudah nang kaya ini, kuyaknya pisang, kuyak banar sudah. Tabilak, tajalak, tacilak, kada tahu lagi ya. Tapi ini samunyaannya amalan di dalam, bukan di muntung. Nang jadi di muntung ini karena kita ini balalajaran. Itu aja jadi bulih hukumnya. Munnya lepas daripada majelis taklim ini kada bulih lagi dibaca-baca lawan muntung, kada bulih, berdosa banaran. Kada bulih dipander lagi. Sambil barorokoan itu, ini sudah gitu urang ada garunya. Alhamdulillah, ada aja syafaatnya, ada aja berkatnya urang wali-wali abdal. Ikam tahu kah wali abdal nitu nang 40 nih? Di mana ada majelis-majelis kebaikan, seperti majelis ilmu, ilmunya itu ilmu akhirat, artinya kitabnya nang dibaca tu kitab akhirat. Di mana ada ibadah-ibadah seperti majelis maulid dan salawat. Urang wali abdal nitu tadi kada ada nang batinggalnya, baik nang sudah dikubur, baik nang manggantiinya masih di atas, sanyaan kada nang batinggalnya, datang semuanyaan ke majelis situ. Nang malihat bubuhannya jua. Kam bisa kalu malihat pabila ada pajabat handak datang kamari. Lo ada urang badahulu tapi pina bungul ja, intelijen ta. Intel nitu pinanya aja bungul, padahal harat banarnya sekolahnya luar biasa tu. Intel ngarannya. Nang tahu nang ini intel bubuhannya jua. Nah, itu datang semuanya. Matinya kita minta lawan Allah berkat dan syafaat urang-urang itu. Dan kita yakin urang itu datang hadir. Karena Nabi bersabda, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Nabi madahkan talabul ilmi faridatun. Urang itu maamalakan lawan hadis tu, maamalakannya lawan hadis Nabi, maamalakan. Dan urang tu kada bamamatian, cuma bapindah banar aja. Nah, itu nang lalu di majelis kita handaknya baadab. Sabab kita malu, supan kita, urang nang tuha-tuhaan nang kaya itu datangan mahadiri. Kita marasa berkatnya. Nang jadi sakinah ya tenang, tiap minggu datangan baongkos sorong, sugih, banyak sampai sugih pinanya. Imbahnya bulik ke rumah imong, sakinah ngarannya dalam kita. Huwallazi anzala sakinata. Tuhan. Sababnya ada kalau bihuduri auliyaihi. Nang jadi paham-paham nih, nah, aja mbah dipadahakan tapaham tu nah. Kalau nang datangan wali-wali itu mendoakan mudahan turun paham dari Allah di majelis ini. Lo paham ai nya. Innama tunsarun wa turzaqun bidu'afaikum, arti du'afaikum tu urang nang tahakkuk bidu'af. Siapa? Aulia. Ada nang tafsirakan bidu'aihim, ada nang bitawajjuhatihim, masing-masing lah. Jadi kita semua itu, ujar Habib Ali, naisyu fi barakatihim. Kita ini hidup berkat daripada aulia-aulia aja. Kawa lah balas. Mun nang kada bisi napa, la haula wala, dimapa handak balas. Sesuai dengan kata kampung sudah, papaler kata nini, papaler artinya di mana-mana sudah. Umum artinya papaler, artinya umum, artinya ulun kada bisi pambalas. Kada ada bisi jua. Barkat daripada aulia-aulia. Ada nang kita lihat, ada nang kita kada melihat, kada melihat tadi. Datang semuanya. Nah, iya nang jadi majelis ilmu akhirat lawan majelis ibadah, rubat atau ribatatus sufiyah, atawa madarisu ulama'il akhirah, hisnun hasinun. Wa fiha al-uzlah. Di situ ngaran uzlah. Ditambah hisnun hasin pula. Kakawalannya, munnya baumpat di situ, kakawalannya iya bubuhan itu pang. Tapalihara sudah daripada nang lain-lain. Ya kalo? Lamun lagu lagi di motor, macam-macam kawan, ini, ini. Sakalinya di motor tu dua ikung nang umpat ka majelis ilmu, nang tadi tarus inya. Banyak jua diturun, babuat di majelis. Awalnya urang majelis menang, pas sudah kaluar di motor, hanyar takawan lawan urang majelis. Sakali di motor, banyak kawan macam-macam. Nyata banar Allah Ta'ala sudah nah mamalihara akan nyawa, dialihakan langsung kawan. Ada lah bisi pikiran kita nang handak nang kaya ini, ada lah bisi pikiran, kada ada. Nah, coba pikiran banar aja. Pikiran tu la haula wala quwata, kada badaya jua inya. Lalu sudah bi dengan Allah nang matinya wa nahnu aqrabu tadi. Di situ kuncinya. Guru Bangil, tenang, apa kuncinya, Kak? Pian leh, napa kuncinya? Urang pamurah leh, langsung aja manjawab, napa kuncinya? Aku ini dingai dosa saikungan. Kadada sedikit pun nang lain pada dosa. Aku ni dosa saikungan. Cuma aku bapegang lawan Tuhan nang maampuni, itu aja. Sanantiasa aku ni dosa terus, saikungan dosa aja, hatta sumbahyang ka dosa jua. Macam apa ja sidin? Sumbahyang handak jadi ibadat, sakira sumbahyang jadi ibadat bujur-bujur. Lamun ada jua nang ka situ kamari pikiran, kada khusyuk jua, tantu hukumnya maksiat jua, johirnya aja ibadat. Jaka istilahnya, urang nang baulah rumah disarahi gambar. Sakali tuntung rumahnya, jauh banar barbeda daripada gambar. Uhu kada gambar, banyak tuntung. Kada sasuai lawan gambar. Disuruh sumbahyang kaini, sakali tuntung lain pada nang disuruh urang. Dosa kada? Nah, jadi aku ni dosa saikungan, tapi bapegang lawan Tuhan. Jadi aku ni sanantiasa nah, ampuni, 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 ya ka muntung tah, ya ka muntung, ampuni, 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 lu sugih ha. Nya siapa maamalakan istighfar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasibu. Lalu pina putih ai muha, pina kuning muha, bersih. Kanapa? Sabab kadada duka cita. Hah? Ini kuncinya, Bangil. Hamid bin Abdullah Pasuruan sama. Hasan Muhammad Masad kita panderi sama. Hasan Muhammad Pada'ak kita panderi baduaan sama. Abdul Qadir Albar kita panderi baduaan sama. Pegangan itu unda ni dosa saikungan, tapi bapegang lawan nang maampuni. Ini kuncinya urang. Mungkin aku malam ini bulik kada tahu jua. Ini bukakan terus sudah. Pahatian-pahatian urang-urang gonol nang pernah kita ketemu. Tidak ada sama sekali mengaku nang unda ni ada bisi kabaikan sabigi sasawi. Tidak ada. Pengakuannya dosa saikungan. Tatapi bapegang lawan nang maampuni. Dan urangnya ibadatnya keras di sini. Ada urang nang ilmu sabuku, nang kaini jua pegangannya. Aku mun 30 labih didatangi nang sasat-sasat ngitu. Aku ni gawian dosa aja, Tuhan maampuni aja. Tapi sumbahyang kada, apa kada, apa kada, apa kada. Di sini ngarannya kiwa. Sini. Jadi hati-hati jua nih. Hati-hati jua kalau pina takakiwa. Kadada syariatnya lagi. Gitu urang syariat dipakai, tapi di dalam memakai syariat pengakuan tetap salah jua. Begitu. Ini napa hingga pengakuan misalnya rasa bujur terus, bujur terus, bujur terus, bujur terus. Datang di mana handak dapat rezekinya mudah, di mapa handak hati lapang. Amun nang sorang kada lazimah istighfar, urang lazimah istighfar tu mangaku badosa, lazimah jua mangaku badosa, iya kada? Wujuduka dzambun la yuqasu bihi dzambun. Ada kalu di kitab? Nah, sedang sudah tu. Kitabnya ada, urangnya nang mamakai nang kuno-kuno kelihatan semenyaan, karamatnya apanya. Guru Saman pulang, mbahnya tadapat urang, maaf lah, maaf lah, mbah anu maus ka ingus, napa artinya? Tu hal sidin nih kah? Artinya mangaku napanya? Dosa aja jua, cuma kada bapander nang kaya itu urangnya, unda nih dosa aja kada bapander. Tapi halnya kaya itu. Guru Husin Ali, kaya itu jua. Cuma kada bapander lawan kita, tapi lihat hal sidin pina kujuk-kujuk, pina juuk-juuk, pina juuk-juuk. Ah, urang pikiran kalau sudah nang kaya itu pina juuk-juuk tu pang. Ujar Allah Ta'ala, "Wa inni laghaffarun liman taba." Seininya ini taba terus, taba terus, ini goppernya pas saya sudah. Tapi wa amana, liman taba wa amana wa amila shaliha. Ham, ya kalau perbedaannya nih, perbedaan antara urang nang ilmu sabuku lawan ilmu nang ahli sunnah wal jamaah di situ aja. Guring kurang, makan kurang, duitnya kaluar, ya kalau ibadahnya luar biasa, tahu lagi sandangannya sabar aja, kada membalas itu ini terhadap urang macam-macam. Di dalam itu pun inya merasa dosa saikungan. Ini nang ahli sunnah wal jamaah. Artinya kada merasa aman jua tuh. Nah. Ada nang lakas aja ditakuni, napa kuncinya pian nih? Lakas. Ada nang lambat dulu, lambat dulu hanyar nguya. Masing-masing dua macam tu jua pang urang tu. Ada nang mau nguya langsung, ada nang lambat, disungkal sudah jua. Sakalinya sama aja jua barataan. Nang wujuduka dzambun itu jua nang dipakai sadikit. Banyak ya kitab nitu nang dipegang. Sabab itu ubudiyah ngarannya. Tapi ubudiyah nitu lamun kadada ibadah, salah. Nya ada ubudiyah, ada ibadah. Pabila ubudiyah dicampur lawan ibadah, ngarannya ubudah, iya abdun.